Ohin, tersa-feira, loron 16 fulan ne'e, Parlamentu Nasionál hahú resesu durante fulan ida nia laran, husi loron 16 fulan Jullu to'o Setembru loron 16. Iha resesu parlamentár ne'e, Meza Parlamentu Nasionál kria ona komisaun permanente no deside reuniaun plenária ba semana ida dala ida, kada kuarta-feira, hodi kontinua preenxe servisu durante fulan ida resesu ne'e. Agora ita labele husik espasu malu. Semana-semana ita tenke halo. Ya, loron ida de'it. Baibain kan dala rua, ita loron ida de'it. Tanba nune'e, ita presiza de, dehan be Parlamentu ne'e la'ós be, se tanba ita tenke hatete buat balu ke karik urjente karik ita tenke hato'o. Atualiza informasaun ya ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin kada semana ida de'it dala ida. Independente karik iha estraordináriu kan ne'e depende ona situasaun. Entaun ne'e, ha'u hanoin ya, ami, ha'u, husi bankada Fretilin, sujere semana dala ida, kuarta-feira. Entaun, ida-ne'e de'it mak ami hato'o, karik konsidera bankada sira seluk, apoiu, opiniaun, Tanba situasaun agora ne'e presiza reprezentante ne'e povu servisu nafatin. Mezmu ita resesu, maibé situasaun agora mak ezije atu servisu nafatin. I kona-ba meza ne'e, bankada KHUNTO sujere atu meza nafatin. Exelénsia Prezidente, ho sekretáriu, sekretáriu nafatin elétriku. I kona-ba kolaborasaun, kooperasaun, ke Prezidente fiar, katak partidu bele opozisaun, maibé ha'u fiar no iha esperansa boot katak kolaborasaun entre ita tenke iha, tanba povu balu ita mai ne'e para servisu sira, halo mai ne'e para ita para tudu no. I kona-ba Kona-ba meza nian, ohin, bankada Fretilin ho bankada KHUNTO nian, ha'u segundu de'it ida-ne'e. Seluk fali ida ohin, bankada Fretilin ho KHUNTO ko'alia, ha'u hanoin kuarta ne'e, ha'u segundu nafatin ida-ne'e. Ne'e para ita hatudu nafatin katak ita-nia povu tun ba kraik de'it ba. Haree ba ida, ita labele abandona iha Parlamentu. Karik iha urjente ruma, ita kontinua aprezenta, ne'e para ita koopera ba malu, sai di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o, Prezidente. Obrigadu. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, maske bankada governu deside maioria iha ona konsensu, hakarak realiza reuniaun plenária iha kada semana tanba Parlamentu iha suplente atu substitui bainhira deputada la marka prezensa. Se maioria meza deside la halo votasaun ho por unanimidade, maibé meza tenke anunsiu, tanba iha akta ne'ebé tenke konsta deputada sira-nia desizaun iha primeira reuniaun ona katak, dezde meza mantein inklui reuniaun semanál. Enkuantu Parlamentu Nasionál deside ona halo votasaun ho unanimidade ba sekretária meza ho nia suplente, no mós komisaun permanente sira ho votus a favór 16, kontra no abstensaun zero. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.